Selamat datang. Oh, I will be famous now. Selamat datang kita... Indonesia. Mister kita habis jalan-jalan tentang tentang <manyolan> habis bahas bapu, habis bahas ba, habis bahas parfum. Aduh serak guys. Sekarang kita lagi di atas kafe yang viewnya you can see. View nya adalah itu tuh. Apa itu? Nah, <suskati> Apa itu mau tinggal di sana? Oh, okay. Ada mau tinggal di sana, guys. Di sini itu tempat tinggalnya di gurun-gurun seperti ini, tapi bisa tumbuh hijau-hijau. Masya Allah, masya Allah, masya Allah. Di wilayah dataran tinggi Toif terdapat banyak perkebunan bunga mawar guys Di tempat yang sejuk ini ada semacam tempat penyulingan mawar sekaligus tempat penjualan parfum dari bahan bunga mawar Di sini akan ditemui parfum-parfum berbahan mawar Assalamualaikum semuanya saat ini kamu sedang wisata online bareng Rika Jostor mengunjungi salah satu destinasi wisata yang diselenggarakan oleh Tur Umroh Tepatnya kali ini di dataran tinggi Toif di mana kita bisa berkunjung ke sebuah pabrik tempat penyulingan mawar Tempat kita menginjakkan kaki saat ini adalah sebuah galeri atau seperti ruang pamer atau showroom Yang memajang alat-alat termasuk botol-botol kaca dan bejana-bejana tembaga ya yang digunakan untuk proses penyulingan bunga mawar pada tempo dulu karena saat ini proses produksi penyulingan ini sudah dilakukan dengan peralatan produksi yang lebih modern dan canggih. Penyulingan air, uh, air mawar ini, ini reelnya, reelnya guys. Ini tembaga, kayak wajan tembaganya ajustor ingat wajan tembaganya ajustor nih, begini. Oh ya, Parfum mawar merupakan hasil penyulingan bunga mawar yang tradisinya telah ada semenjak masa Dinasti Usmania. Tradisi penyulingan diperkirakan dibawa oleh pengembara dari Balkan pada masa kejayaan Dinasti Usmania karena alat yang digunakan untuk menyuling merujuk pada bahasa Turki atau Kazanik. Terhitung lebih dari tiga abad, kota Toif menjadi produsen esens mawar dengan kualitas terbaik. Dan di sudut galeri yang ini dipamerkan peralatan destilasi yang sepertinya dipakai saat produksi parfumnya belum skala besar atau global. Dan mungkin saja seiring dengan majunya zaman, peralatan ini menjadi bagian dari sejarah pabrik ini. Boleh aku rehat sejenak guys? Enak ya? Ya. Bikin begitu ya, besok ya di rumah ya. Lula. Lula. beli ini, coba kita tanya yuk nah sini tempat parfumnya kita apa saya aku mau tanya <hanside> ya, ya. aku mau tanya titipan parfum yang ini Bu oh, itu Sultan dan Aulia. Satu botol, kecil tiga puluh, dua botol, lima puluh. Iya makanya itu. Aku mau tanya, kalau kita ini ada guys, habis? habis? Where, where? Di sini adanya. No, sorry, not habis. This not here. Oh, oh not, oh, Jadi memang okay. tidak sorry, uh, tidak Risa. dijual. Selamat datang. I will be famous now. Selamat datang yeah, Indonesia. Oh, oh, Mister, Mister, Mister Asim. Mister Asim. Miss Asim. Rico, Rika. Welcome. Selamat datang. Thank you, thank you. <laughs> Oke, okay. so, sekarang kita mau beli apa? Kita mau beli? sini mawar ini mawar aku tuh gak pakai minyak wangi soalnya alergi dengan parfum kulitnya ini sempatin di baju ya apa yang itu yang ada tadi kasturi kasturi? katsuri ah this is empat katsuri satu dua tiga empat all this katsuri oh itu kasturi yang kasturi yang putih yes. ya bening yang ini oh yang bening How much? Price? Tiga botol 100 rupiah Tiga botol seratus Tiga botol seratus Wow wow wow. This no Ini kayaknya. This no alcohol guys. Ini no. ini No. ini No. No. Open. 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 ini, atau ini No. Tapi ini yeah. bite, ya. Hai, kamu di kalian. Aku volume, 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 mini, 6 liter, enam liter, enam liter, 6 liter. 6 per botol. Yes, Aku yang cowok, pusing nanti. Jangan dimana, <laughs> Kayaknya ini apa ya mas, tapi kok putih ya? Oh, oh udah berarti beli yang putih ya? Oh, iya, ya, kalau okay. yang kuning dia melekat Barusan udah nanya, ternyata nggak ada, adanya merek yang lain Sekarang kita mau ke Taman Mawarnya Tanpa perlu repot-repot study tour di pabrik penyulingan mawarnya Kita diberi fasilitas ini untuk bisa menyaksikan bagaimana bunga mawar yang dipanen dari perkebunan Dari mulai dipetik mawar yang telah mekar sempurna Kemudian dihitung dan ditimbang jumlahnya pada takaran tertentu yang sesuai dengan SOP pabrik Kemudian digiling dengan mendapatkan sarinya hingga melewati proses steam untuk proses destilasi yang dilakukan dengan peralatan yang modern yang dikendalikan dengan komputer. Kemudian uap hasil destilasi telah dipisahkan dan diproses lebih lanjut hingga menjadi produk parfum atau minyak wangi yang siap dijual. Di sini akan ditemui parfum-parfum berbahan mawar dengan harga yang variatif. Yang paling rendah harganya yaitu 20 rial atau setara hampir 100.000 rupiah. Sedangkan yang mahal lebih banyak lagi, bahkan yang jutaan pun ada kita barusan menyaksikan bagaimana proses penghilangan dan apa penyulingan proses penyulingan bunga mawar menjadi uh, parfum yang populer